suscriptores. Si esta es la primera vez que ves uno de mis videos, recuerda suscribirte. Y si no sabes mi nombre es Jacobo. Y bienvenidos a este bonito canal. Como pueden ver, ¡ah, mi perro está! No, bueno, me bajo. Bueno amigos, como pueden ver, atrás tengo un lago. Chan, chan, chan. Porque vamos a hacer el último que salga de la cascada. Bueno, no es una cascada, es un lago. El último que salga del lago gana. Y me pareció muy chévere porque ningún youtuber lo había hecho antes. Así que comencemos. Bueno, queridísimos suscriptores, el reto consiste, las reglas son que solo se puede salir para tirarse de ahí. Y también para conseguir. Solo se vale salir 5 minutos al baño. Y por último, bueno, esas son las reglas básicamente. Y comenzando como dice, por último, solo se puede salir si te vas a tirar de ahí o si vas a ir al punto. ¡Dale 5 minutos! ¡Así que comencemos! ¡Nos vamos a tirar y ahí es cuando comienza el reto! ¡Tiramos a la 1, 2, 3! Bueno amigos, ya solo falta Milo y comienza el reto. Ya comenzamos el reto. Chan, chan, chan. Uy, esta agua está helada. Si no lo saben, estos lagos suelen ser heladísimos. O sea, no saben lo frío que está. Uy, qué frío. Bueno, como pueden ver todavía no me salió, pero bueno. Okay. Y también en este lago hay peces, así que vamos a poner todo en cámara rápida, pero lo que pasa así, súper cool, así, súper bueno, lo vamos a poner en cámara normal, así que... ¡No, en cámara! Ya lo puedes poner en cámara rápida. Voy a hacer una tontería, así que comience hashtag tonterías de Jacobo. Así que me voy a botar. ¡Ay, por favor! No dejes que me empuje, que no mandaste todo a YouTube. Sí, mami. Solo van a mandarla a YouTube si me empujan. Ok, y... ¡ay! ¡Ah, Martínez! Solo van a mandarla a YouTube si me empujan. Esto no va a sacar el tele en este video. Yo mandaste en el pelo actores. Pero no hacer tonterías en mi colegio. Ok. No como por creo que ya me hiciste bien. Que mis amigos no son tan tuyos. Y saben que tú tienes un canal. ¡Ay! Oiga, voy a cortar y voy a aparecer en este inflable cuando chasquee. No te caigas. ¡Uy! ¡No te caigas! No te caigas. Tú puedes. Chan, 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 chan. ¡Ah! Nunca se puede archivar un inflable si no tienen experiencia. Bueno, está muy resbaloso. Vamos a hacer una broma a Emilio tumbándolo de su inflable. En el otro video van a ver. ¡Ay, mami, me quedé empujar! Bueno, ¡Ponino en pausa! ¡No, me pongo! ¡No está en la tía! sí, ya se... ¡Mamá! El frío. Sí. ¡Salió perfecto! ¡Mamá! ¡No! Bueno, que no fue una broma. Fue más... No, a mí, porque no me quiero ver el inflable. No lo empujes, cuidado. No, porque me empujó. Pero no, cuando estén parados no se empujen. Voy a hacer el primero que se tira la montañita más pequeña. Yo estoy dando, creo que esta con vuelva. Bueno amigos, literalmente todo lo que van a ver en este video son tonterías. Les advierto, si ustedes tienen un lago de estos, les recomiendo ponerle un calentador antes. Y no le pongas peces. Para que te vuelva una piscina. También les recomiendo no hacerlo. Y voy a hacer una tontería
que, aprovechando que mi mamá está acá, la voy a hacer. Vamos a hacer un corte para yo para el inflable. Yo te lo hice, pero no lo grabaron. Solo que... Mami, yo ya estoy en mi sillita para descansar. Yo también me mojado la cabeza. Yo en 5 minutos. Yo siento que me lo voy a perder de primero. Si no se ha mojado. Ni me he mojado la cabeza. Él no tiene el frío que tú tienes. Me puedo mover y así. ¡Wow! Sí, señor. ¡Ay, yo no vi! Ahora se lo muestro. ¿No ves? Bueno amigos, espero que les haya gustado muchísimo este video. Si fue así, recuerda suscribirte por aquí abajo, o bueno, por aquí abajo, darle un ultra mega like porque me lo merezco. Si vieron, me aporreé muy duro. Bueno, no me aporreé, me clavé. La verdad es que me tardo mucho en editarlos para que nadie los vea. Bueno, Juguemos. chao. Yo tenía un...